Ya Habibi, ya Muhammad. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. Bismillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Yang sama-sama kita hormati dan kita muliakan para habaib, para syaraif, khususnya yang ada di tengah-tengah kita, alhamdulillah dihadiri Sayyid Abu Bakar bin Abdurrahman Bilfaqih. Alhamdulillah, mudah-mudahan dengan kehadiran anak cucunya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, datunya hadir di tengah-tengah kita. Yang sama-sama kita hormati dan kita muliakan para alim ulama, guru-guru agama, ustadz dan ustazah, khusus yang terkhusus hadir di tengah kita, guru mulia kita, Guru Asfia Rusdi atau lebih dikenal Guru Fia dari Atu-Atu, pimpinan pondok pesantren, ulun kurang paham, jadi yang pasti pimpinan pondok pesantren dari Atu-Atu. Dan yang sama-sama kita hormati dan kita muliakan, qori kita Al Ustadz Muhammad Ainul Yakin dari Bati-Bati. Alhamdulillah, beliau bisa berhadir di tengah-tengah kita walaupun jauh. Alhamdulillah, mudah-mudahan beliau dan guru-guru kita dijaga oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, disehatkan badannya, dipanjangkan umurnya, dikabulkan segala hajat-hajatnya, baik itu hajat dunia, lebih-lebih hajat akhirat. Amin, amin, ya rabbal alamin. Dan yang sama-sama kita hormati Kepala Desa Damit Hulu yang berada di tengah kita, yaitu Bapak Edi Suhindra. Alhamdulillah, beliau selalu istiqomah di dalam menghadiri pengajian-pengajian atau majelis-majelis ta'lim. Mudah-mudahan beliau dipanjangkan umur, disehatkan badan, dimudahkan segala urusan, kabul segala hajat, baik itu hajat dunia, lebih-lebih hajat akhirat. Dan yang sama-sama kita hormati dan kita muliakan jua grup Al-Habsyi Darus Shalihin yang dipimpin oleh Habib Abdullah bin Tahir Al-Khaf. Mudah-mudahan beliau juga disehatkan badan, dipanjangkan umur, dan dimudahkan segala urusan. Dan para anak-anak kita mudah-mudahan istiqomah di dalam memuji baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang ulun hormati dan ulun muliakan para hadirin jemaah peringatan Majelis Isra wal Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita seberataan mendapatkan ampunan, keberkahan, rahmah dan maghfirah dari Allah Subhanahu wa taala. Ulun di sini mewakili panitia sekaligus tidak ada sambutan. Jadi ulun mengucapkan, langsung aja ulun mengucapkan terima kasih atas kehadiran pian-pian seberataan dan mohon ampun maaf apabila ada terdapat kesalahan, baik itu dalam penyambutan ataupun hidangan dan apapun bentuknya, ulun banyak-banyak minta ampun, minta maaf, minta halal, minta ridha kepada pian-pian seberataan. Dan terkhusus warga Damit Hulu RT 10-11, terima kasih ulun ucapkan atas kerjasamanya atau kegotongroyongannya sehingga bisa terlaksananya acara pada malam ini, itu berkat pian-pian sabarataan. Amun ulun ini hanya sekadar panitia wara, padahal nang begawi bubuhan pian. Jadi mudah-mudahan lelah pian, paluh pian, keringat pian, baik itu duit pian jua dan lain-lainnya, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala membalasnya berlipat ganda. Mudah-mudahan pian-pian nang selalu bauyuh-uyuh 2 hari ini, itu ulun kada kawa membalas, nyata udah. Jadi kita minta balasan lawan Allah aja. Mudah-mudahan rezeki pian nang pian sedekah, yang pian infakakan, yang pian sumbangakan diganti beratus-ratus bahkan beribu-ribu kali lipat oleh Allah Subhanahu wa taala. Dimudahkan rezeki pian, dilancarkan rezeki pian, dilapangkan hati pian, dibukakan pintu keberkahan. Mudah-mudahan dengan kegotongroyongan pian-pian sabarataan, Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam bangga dengan pian-pian sabarataan. Nah, jadi artinya alhamdulillah banar, siapa nang paling uyuh itu nang paling banyak dibalas oleh Allah Subhanahu wa taala. Nang paling banyak menyumbang itu jua nang paling untung. Jadi mudah-mudahan baik nang sedikit ataupun nang banyak sama aja, mudah-mudahan kita mendapatkan balasan dari Allah Subhanahu wa taala. Nah, jadi kada panjang lebar, itu aja ulun. Sekali lagi minta mohon ampun maaf dan terima kasih kepada pian sabarataan, dan langsung aja ulun membacakan susunan acara. Yang pertama pembukaan, yang kedua kalam ilahi, yang ketiga ceramah agama, yang keempat tahlil dan doa. Nah, jadi tahlil sedikit-sedikit anu guru supaya kita menghadiahi Guru Sekumpul gitu. Nah, jadi artinya kadada nang pembukaan karena sudah dibuka tadi. Jadi langsung aja ulun mintakan kepada qori untuk membacakan ayat-ayat suci Al-Quran. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى. من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا. إنه هو السميع البصير. بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى. إن هو إلا وحي يوحى علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى. ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى. فأوحى ما كذب الفؤاد ما رأى. أفتمارونه على ما يرى. ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى عندها جنة المأوى. إذ يغشى السدرة ما يغشى ما زاغ البصر وما طغى. لقد رأى من آيات ربه الكبرى. صدق الله العظيم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada Khalid Muhammad Al-Mulyaqin. Mudah-mudahan beliau yang membacanya dan kita mendengarkannya, mudah-mudahan mendapatkan limpahan rahmat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin, ya Rabbal 'Alamin. Untuk acara selanjutnya, yaitu acara inti ceramah agama, kepada guru mulia, waktu dan tempat dipersilakan. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Kursi silakan bawakan. Kada usah, kada usah. Kada usah bakursi. Guru nyaman besisila nang kaya ini nah. Nah, lawan nyaman duduk sama randah, berdiri sama tinggi. Apalagi di hadapan guru, di samping guru ini ada zuriat keturunan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi kada pantas guru kalau duduk di atas bangku, sedangkan anak cucu Nabi duduk di bawah. Nah, minta maaf lah, guru, kadanya napa-apa. Nah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. La nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi ila yaumil qiyamah. Amma ba'du, faqad qala Allahu ta'ala fi mahkamil mubin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ara'aital ladzi yukazzibu biddin, fadzalikal ladzi yad'ul yatim, wa la yahuddu ala ta'amil miskin. Fawailul lil musallin, alladzina hum an salatihim sahun, alladzina hum yura'una wa yamna'unal ma'un. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, as-salatu imaduddin, faman aqamaha faqad aqamaddin, wa man tarakaha faqad hadamaddin. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam aidan, al-farqu bainal muslim wal kafir as-salah. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhul karim wa nahnu ala dzalika minasy syahidin walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah, puji syukur hanya milik bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Syukur alhamdulillah, malam hari ini kita sama-sama ditakdirkan Allah berkumpul berjamaah di dalam majelis bersalawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, di dalam majelis memperingati Isra dan Mi'rajnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan berkat kita berkumpul di dalam majelis yang mulia ini, Allah Subhanahu wa Ta'ala maampuni segala dosa dan kesalahan kita barataan. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala mencurahkan rahmatnya dan meridai lawan kita barataan. Allah menyelamatkan kita dunia sampai ke akhirat. Amin. Allahumma amin. Salawat teriring salam tercurah terlimpah selalu kepada baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada para keluarganya, para sahabatnya, para zuriat keturunannya, dan para pengikutnya ila akhir zaman. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi Muhammad. Hadirin wal hadirat, kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, yang sama-sama kita muliakan, yang kita takzimkan, para habaib, para syaraib, para zuriat keturunan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana di tubuh mereka mengalir darah yang mulia baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka mereka itu mulia bukan atas permintaan mereka kepada Allah, bukan atas kehendak mereka kepada Allah, akan tetapi Allah sudah menetapkan mereka di dalam ilmu azalinya Allah Subhanahu wa Ta'ala menjadi keturunan mulia. Maka kita yang mengaku beriman kepada Allah, beriman kepada Rasulullah, cinta kepada Allah, cinta kepada Rasulullah, maka kita pun diwajibkan untuk mencintai bagian daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu sekalian, begitu pentingnya kedudukan Ahlul Bait Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sehingga dunia ini tidak akan terjadi kiamat selama keturunan zuriat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini masih ada di permukaan bumi, walaupun sekong haja, walaupun sekong haja sedunia. Apalagi mereka itu tidak terhitung jumlahnya. Ini menunjukkan bahwasanya curahan rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa terkucur di mana di tempat itu, di bilad itu, di kampung itu, di benua itu, ada keturunan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau guru ni bercerita tentang habaib, itu menunjukkan kita ini disuruh mencintai, mencintai keluarga Nabi. Apa nang kita cintai? Nang kita cintai itu bagian mulia Nabi nang ada di awak mereka. Kalau pian mencintai Habib nang alim, itu nyaman. Nyaman, alim sidin. Nyaman. Tapi bisakah kita mencintai habaib syarifah nang kada alim? Ini jadi permasalahan bagi kita. Ini penting guru ungkapkan, karena kita tidak akan dapat berkat datunya, tidak akan berkah hidup kita, tidak dipandang oleh baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kalau kita kada bisa menghormati, kada bisa memuliakan bagian juzuknya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang Allah sendiri sebagai pencipta makhluknya memuliakannya. Ini penting. Kenapa guru sampaikan? Karena cukup aja kan dengan bermodal cinta lawan juzuknya Nabi Muhammad nang ada sampai hari ini, mudahan kena kita di akhirat dapat syafaat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang menyebabkan kita masuk ke dalam surganya Allah Subhanahu wa taala. Bapak Ibu sekalian yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, saking mulianya baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini dirabutakan oleh penghuni langit dan penghuni bumi. Guru berdiri dikit lah. Kan ibu-ibu tadi hendak melihat guru berdiri. Ampun maaf, Bib, ulun berdiri lah. Nah. Bib, berdiri ulun lah. Minta halal, minta ridha. Asa jangan beduduk aja, mun bebangku ulun asa kada bisa. Nah, asa kada bisa tuh bukan kada bisa beduduk di bangku, ya itu nah. Cuma pantat ulun ni lebih di atas daripada pantatnya para habaib itu aja. Nah, asa kada cucuk gitu nah. Nah, ngaran asa kada cucuk ni tuh macam-macam ai artinya, itu tuh lah. Gitu, anu akan. Bahasa Banjar aja bisa nih pian. Paham lah? Bah, nang kaya itu akur banar, ulun kira ti Arab Nandi kan. Arab Nandi mah bahasa Jawa apa jangan ini. Mun bahasa Banjar akur bah. Kada batahan ini sampai subuh guru lawan. Jam 11 nah. Nah. Saking mulianya baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tidak ada yang lebih mulia daripada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hingga langit pun handak dapat berkat Nabi Muhammad. Langit haja handak dapat berkat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dua makhluk Allah ini tahadus nikmat. Bukan baaga-agakan kada, tapi bercerita tentang kenikmatan yang Allah berikan kepada mereka, yang Allah jadikan kepada mereka. Pertama, bumi menceritakan nikmat Allah nang Allah andak di bumi. Ujar bumi, "Oh langit, aku ni macam-macam diulahkan Tuhan di atasku ni. Ada batu bara, ada batu gunung, ada amas, ada intan, ada sungai, ada laut, ada gunung, ada pohon, ada tumbuh-tumbuhan, ada iwak-iwakan, binatang-binatangan, samuaan sampai manusia ada wadahku." Lalu ujar si langit, "Oh bumi, wadahku bumi ai jua, ada bintang, ada bulan, ada matahari, ada planet-planet. Bahkan makhluk-makhluk Tuhan nang kada diketahui oleh orang itu ada wadah unda banyak. Benda-benda langit tu banyak. Kada kawa tahitung jumlahnya, hanya Allah aja nang tahu." Maka ujar si bumi, "Oh langit, wadahku langit ai, ada rumah Allah Subhanahu wa Ta'ala, wadahku ada Ka'bah." Ujar si langit, "Hadang dahulu bumi, wadahku kan ada Baitul Ma'mur. Di langit katujuh, aku ada Baitul Ma'mur, dan itu saporos lawan Ka'bah. Munnya dilantangakan tali mulai Ka'bah atas, Ka'bah tuh kancang ka atas, sampai ka langit katujuh, sampai tuh ka Baitul Ma'mur. 70.000 sahari malaikat tuh masuk ka Baitul Ma'mur, kada kaluar lagi sampai hari kiamat. Setiap waktu ada malaikat nang bertasbih kepada Allah, tawaf di Baitul Ma'mur. Ujar bumi, wadahku setiap waktu jua ada nang tawaf. Jadi, mereka ini saling-saling bercerita tentang nikmat nang Allah berikan kepada mereka. Sampai akhirnya ujar si bumi, "Oh langit, wadahku langit ai, ada makhluk nang termulia nang Allah ciptaakan, nang Allah jadikan. Allah kada menjadikan kita. Aku," jar bumi, "kada diulah. Ikam langit ai kada diulah jua. Isi-isi langit kada diulah. Isi-isi bumi pun kada diulah. Kadada tu pang nang lainnya. Sampai surga aja kadada. Itu karena sidin. Karena Allah mencipta sidin am, maka kita ni ada. Kita ni barakat sidin wara." Takajut si langit. Ujar langit, "Siapakah itu?" Lalu ujar bumi, "Dia adalah Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Ikam tahu lih langit, sidin tu lahir di wadah unda. Diangkat menjadi rasul wadah unda, menyiarkan syariat Allah wadah unda, mendapatkan wahyu Al-Quran wadah unda. Ranai am langit. Imbah ranai langit, seluruh makhluk langit maadu lawan langit. Ujar matahari, "Wahai langit," ujar bulan, "Wahai langit," ujar bintang, "Wahai langit," ujar planet-planet, "Wahai langit," ujar makhluk-makhluk langit barataan, "Wahai langit," ujar malaikat-malaikat langit, "Wahai langit, mintakan kepada Allah agar kami pun mendapat berkatnya Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Nih kalau tahu kisah lah, kita mun tahu kisah, baik maulid, Isra Mi'raj, itu nang dikisahakan kemuliaan Nabi aja. Lah. Sembahyang itu hadiah dari Allah. Hadiah, mau lih kita ni kada himung diberi hadiah. Kalau kita kada himung diberi hadiah, berarti kita kada handak nyaman. Ya kah? Maka bila sampai waktunya sembahyang, himung. Karena sembahyang tuh hadiah. Ini inti sembahyang dulu lah. Lalu ujar si langit, "Napa ti habar barataan? Handak dapat barakat? Aku kan," jar langit, "handak jua dapat barakat sidin." Lalu langit memohon kepada Allah, "Ya Allah, ya Rabb, bi izzatika wa jalalika, dengan keagungan dan kemuliaan Engkau, ya Allah, di bumi telah Engkau utus kekasih-Mu yang paling mulia, Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dia Engkau wujudkan di dunia, dia Engkau lahirkan di dunia, dia Engkau mengangkat menjadi rasul di dunia, dia menerima wahyu Engkau di dunia, dan dia menyebarkan syariat Engkau di dunia. Ya Allah, kami pun pengen mendapatkan keberkatan kemuliaan Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, jalanakan sidin, datangakan sidin ka sini." Nah, ini atas permohonan langit, mewakili penduduk langit barataan, agar Nabi kita dijalanakan, dimi'ratakan sampai ka langit. Duduk pulang guru dulu lah. Ambil minum kopi dulu, kena bakisah aja tarus lah. Ambil minum dulu. Nya habis kopi ini ampian dah gitu. Bismillahirrahmanirrahim. Hadirin wal hadirat, kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Kena guru bilanya panat badiri, baduduk, panat baduduk, badiri. Supaya jangan bangkak batisan. Nya bila anu duduk tarus juga bangkak jua batis. Heeh. Ayo nang kaya apakah ulun duduk lah. Nah, ada yang kaya pian jua, terserah pian aja. Handak talipat kaya ulun ini boleh, handak basila boleh, handak bahunjur boleh. Cuma mun kawa bahunjur tu jangan arahnya ka kiblat lah, karena makruh. Nah, karena kiblat itu arahnya ka Ka'bah, maka dimakruhakan. Di rumah kah? Jangan jua kita bahunjur arah ka kiblat. Nah, itu nah. Artinya hihiringakan sedikit dah. Amun barabah kita disuruh bahiring ke arah kiblat. Lalu bagiting kaya orang mati nih tu nah. Kaya guringnya Nabi Muhammad, Nabi kita Muhammad tuh guring kaya orang di liang lahat. Nah. Sidin kaitu guring. Nah. Mata sidin haja bapajam, hati hidin kada guring. Dan apa saja perilaku Nabi itu adalah uswah hasanah dalam kehidupan kita. Kembali ke perjalanan, asbab perjalanan Isra dan Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu sekalian yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Ketika langit mengadu kepada Allah Subhanahu wa taala dan Allah mengabulkan permohonan langit. Di samping itu buai pulang, Pak ai, ada sebab lain. Tadi nang paling banyak diceritakan oleh ulama ini sebab bercerita nikmat lah antara langit dan bumi. Yang kedua, sababnya Nabi di-Isra Mi'rajkan itu karena tahun itu disebut Amul Hazan, tahun sedih. Jadi Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini tahun itu, nah, diberi keadaan yang kada menyenangkan, nah, atau merasa sedih Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan wafatnya dua orang nang dicintai oleh Nabi. Nabi ni sayang banar lawan dua orang ini. Pertama, paman Nabi. Siapa paman Nabi ini? Paman Nabi ini bangaran Abu Talib bin Abdul Muttalib. Abu Talib bin Abdul Muttalib. Abu Talib ini dangsanak sauma sabapa lawan abah Nabi Abdullah. Nya Abdul Muttalib itu banyak beisi anak, bini sidin kada saikung. Sayyiduna Hamzah paman Nabi itu sama haja abahnya Abdul Muttalib jua, tapi umanya lain. Itu paman Nabi, Sayyidina Hamzah. Sayyidina Abbas. Nah, kemudian Abu Lahab. Oh, Abu Lahab ya. Abu Lahab tuh paman Nabi jua. Tapi lain mama lawan abah Nabi. Nang sauma sabapa itu adalah Abu Talib lawan Abdullah. Ini umanya sama, abahnya sama. Maka ketika wafat Abdul Muttalib, sebelum wafat beliau berwasiat, "Wahai Abu Talib, lah, bahwasanya cucu kesayangan unda ini, lah, setelah aku wafat, ikam nang manggaduhnya. Lawan ikam inya hidup. Semua urusannya ikam nang memenuhinya." Akhirnya wafat Abu Talib, Abdul Muttalib, maka bapindah asuhlah asuhan Nabi kepada paman nang bangaran Abu Talib. Abu Talib ini kada satumat lawan Nabi. Bayangkan mulai umur 10 tahunan sampai umur 25 tahun, berapa tahun ya? 15 tahun. Selama 15 tahun ini, Abu Talib ini sangat memperhatikan Nabi. Bini Abu Talib, Fatimah, itu pun sangat memperhatikan dan mencintai Nabi. Sampai-sampai ketika makanan sidin tuh habis, kadada. Sidin ada makanan untuk bisa dimakan saikung seorangan aja. Lalu sidin panggil Nabi, "Nak, Muhammad, sini nak, makan malam sudah tiba." "Inggih paman, inggih acil." Lalu datang ai Nabi. Imbah datang Nabi, tu acil maambilakan makanan hagan makan malam kita. Dibawalah oleh bini Abu Talib makanan. Ternyata makanan ini cukup untuk saikung aja makan. Karena malam itu membutuhkan pelita, membutuhkan lampu, ujar Abu Talib memberi isyarat, "Oh, banyak, pajahi lampu nitu." Tup, ditiup nang bini lampu tadi, lalu kadap. Makanan tadi disurung di hadapan Nabi. "Nah nak, makan." "Pian pang, paman?" "Paman makan jua, acil ni nah. Ikam tuh, suap nang di hadapan ikam." Tapi Nabi ini diberi oleh Allah mata hati nang tajam. Melihat, walaupun dalam kegelapan, Nabi melihat bahwasanya paman Nabi ini lawan acil Nabi ini kada makan demi aku. Ayo, kayapa sayangnya sidin? Anak 10, lawan Nabi 11. Paling disayangi Nabi adalah, paling disayangi Abu Talib adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sampai ketika wafat istrinya Abu Talib, Nabi kita berdoa, "Allahummaghfir ummi, ya Allah, ampuni dosa ibu ulun." Sidin menyambat mama ulun. Siapa? Fatimah bintul Asad. Sidin mendoakan agar Allah ampuni. Ini sayangnya Nabi lawan bini paman Nabi. 25 tahun sampai Nabi dinikahakan lawan seorang perempuan kaya raya, janda, sugih banar, sugih banget. 2/3 kekayaan orang Mekah itu ampun Ummana Siti Khadijah. Sepertiga aja urang Makkah ampunnya. Itu sakampungan, sabanuaan. Sapartiga aja, 2/3-nya ampun Khadijah. Dan kekayaan sidin ini sampai ke negeri Syam. Terkenal kekayaan sidin, kepemurahan sidin, kedermawanan sidin, lemah lembutnya sidin, kecerdasannya sidin, tajamnya pandangan sidin, terkenal Ummana Siti Khadijah. Maka tidak heran para saudagar berdatangan untuk melamar Khadijah. Maka nang datang ni urang sugih barataan. Kadada nang kawa meraih Ummana Siti Khadijah untuk menjadi istri. Tatkala Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam imbah bulik dari negeri Syam mambawaakan dagangan Khadijah, maka di situlah Allah Subhanahu wa Ta'ala menetapkan Ummana Siti Khadijah, menyatakan keinginannya, kesediaannya untuk menjadi istri Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Urang sugih, nah, basurung lawan Nabi. Allah sudah tetapkan Ummana Siti Khadijah untuk menjadi perempuan mulia, pendamping Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam di dunia sampai di akhirat. Ini wafat. Paman Nabi nang disayangi oleh Nabi, nang dicintai oleh Nabi, ini pun wafat tahun itu. Maka tahun itu disebut tahun sedih. Nabi bersedih. Kenapa? Karena dua nang Nabi cintai ini wafat. Lalu ujar para ulama memetik hikmah. Karena segala sesuatu nang terjadi dalam perjalanan Nabi itu pasti ada hikmahnya dan sarat hikmahnya. Lalu ujar urang, kenapa Abu Talib mati wafat badahulu? Kenapa Ummana Siti Khadijah mati wafat badahulu? Ini supaya Rasulullah tuh jangan jadi bulian. Tahu li buli? Jadi sasambatan olo-olo orang kafir. Ujar orang kafir, nyata ai Muhammad sukses berdakwah, Islam bisa diterima, bini pang sugih. Nyata ai Muhammad sukses berdakwah agama Islam, paman pang talabangnya. Karena Abu Talib itu bila jar sidin A, kadada nang waninya. Bujur kada sugih, tapi jadi pemimpin nang disegani. Apa nang sidin katakan diturut oleh orang. Ayo, amun nang nini, nang dua nini hidup, kada jadi sasambatan leh Nabi kita. Tapi Allah wafatkan mereka berdua ini agar jangan sampai orang kafir kaina nantinya merendahkan kemuliaan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang paling jelas adalah Allah hendak menjalankan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Ya, nang ayatnya tadi dibacakan oleh Ananda Alamul Yakin ni lah. Nah, jadi sidin ini, Ustadz Alamul Yakin ni orang Bati-Bati, bujangan masih, balum babini. Lu pang ada nang pina patut, bisa haja tah. Handak bisi minantu kari kan. Nah, ada apa, guru ijini haja. Nah, nya biasanya mun ada apa-apa bapadah haja lawan guru ka rumah. Ulun, Bah ai, handak babini misalnya, atau ulun kapingin, ada haja. Bukan maanu kada lah, cuma mamadahakan haja toh, lain ampun urang nene. Masih sorangan itu toh. Suara bagus, rupa bagus, han apa pang lagi? Ini barakat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Minum pulang guru lah. Ayo minuman dulu. Jagung habis kah udah? Lakas banar nih. Amun habis jagung pada nasi nang ada nitu nah, sambil dibuka kah, sambil makan kada apa-apa, barkat. Nah, barkat. Nah, guru minum dulu lah. Lanjut kah, Bu? Bapak-bapak senang nang lanjut atau yang tidak? Hah? Lanjut. Lanjut, hanya minum dulu lah. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi guru berkisah. Kisah aja dulu. Nya napa pang dikisahkan Nabi aja. Di mana tempat bila kada mengisahkan Nabi, kada mau rame. Kenapa yo? Karena Nabi itu rahmat. Maka setiap rahmat itu rame. Sadikit orang, "Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad." Sedikit tuh gembira hati orang. Nah, karena Rasulullah itu rahmatan lil alamin. Jadi kebaikan bagi alam. Maka alam kita, nah, hati kita yang paling utama. Maka hati ini akan tenang ketika banyak bersalawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi banyak bersalawat di kita. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Kena guru sedikit akan berkisah karena ini dangar habar ti handak betahlil sedikit lah. Mahal Abah Guru Sekumpul gitu kah? Nah, guru sedikit kena akan berkisah sedikit tentang Abah Guru Sekumpul. Nah, Abah Guru berkisah sedikit kena. Artinya erat kaitannya dengan peringatan Isra Mi'raj ini, sangat erat. Ya, sangat erat kaitannya. Ya. Hadirin wal hadirat kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Karena sedih tadi Nabi, maka Allah perintahkan malaikat Jibril, "Jibril, datangi kekasihku." Tuh datangi kekasihku nah, di rumahnya. Datanglah Jibril. Lalu ujar Allah Ta'ala, "Bawai ngaran Mikael tuh." Jadi dibawai ya di Jibril, "Mikael, atas perintah Allah, kita diperintahkan untuk mendatangi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Tulakan. Lalu malaikat Jibril mengucap salam lawan Nabi, "Assalamualaika ya Rasulullah." Lalu Nabi jawab salam malaikat Jibril, "Anu Rasulullah ai, ulun ini diutus oleh Allah, diperintah oleh Allah untuk membawa pian." Nabi ini nang ngaran Jibril nang membawai langsung aja, "Nggih pun aja." Sakalinya dibawa ke mana? Dibawa ke tapi sumur Jam-Jam. Imbah itu Nabi dirabahakan. Imbah dirabahakan, dibalah Jibril dada Nabi nih sampai ke parut. Diambil isi parut Nabi. Kemudian apa? Dibersihi, dicuci lawan banyu Jam-Jam. Apakah parut Nabi rigat? Kada pernah Nabi makan nang haram. Kada pernah Nabi menyuap nang diharamkan oleh Allah. Dan isi parut Nabi itu kadada nang rigatnya, baik barataan. Sampai aja hajat Nabi kita itu langsung, tidak ada satupun makhluk nang bisa menyaksikan itu. Bumi langsung menguhupnya. Tep. Banyu kamih Nabi diminum seumuran kada sakit parut lagi. Ada sahabat Nabi. Apa? Karena orang suci, orang mulia, dan siapa saja yang menyertakan dirinya lawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka dipastikan orang ini akan mulia. Karena nang mulia itu hakikatnya adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi penting kita memperingati Maulid, penting. Memperingati Isra Mi'raj ini penting, lebih penting daripada nang lain. Kenapa bisa demikian? Karena ini akan menumbuhkan kecintaan kita kepada Nabi, akan menumbuhkan kita menjalankan sunnah-sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Ibu-ibu sekalian, bapak-bapak yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Imbah dibabasuh isi parut Nabi tadi dimasukakan pulang ka dalam, ditutup. Sebelum dada Nabi ditutup, maka dimasukkanlah sifat-sifat terpuji di dalam dada Nabi. Supaya sifat hilim, sabar, sifat-sifat mulia masuk. Imbah itu malaikat Jibril ini manyuruh lawan Mikail, "Mikail, ambilakan pang banyu mulia surga." Ternyata malaikat Mikail sudah membawa banyu dari telaga Al-Kausar. Maka ujar malaikat Jibril, "Ini banyu Jam-Jam, ini banyu telaga Kausar. Gabung dua, dikombinasi jadi satu." Lalu ujar malaikat Jibril, "Ya Rasulullah, baudu pian." Rasulullah disuruh baudu. Berapa ya umur Nabi waktu itu? Umur Rasulullah nih sebelum dimi'rajkan, di Isra Mi'rajkan oleh Allah Subhanahu wa taala, ada madahkan 51. Ada madahkan 51 10 bulan. Ada madahkan 52, setahun sebelum Nabi hijrah ke Madinah. Nabi sudah umur 50 lah labih. Nabi umur labih 50. 50. Baudu Rasulullah. Maka Rasulullah baudu. Karena baudu ini sudah dilajari malaikat Jibril. Cara baudu itu sudah Rasulullah dicontohkan oleh malaikat Jibril. Atas perintah Allah, contohkan kepada kekasihku cara berwudu. Maka Nabi berwudu sebagaimana diperintahkan malaikat Jibril dengan dua air mulia. Ini penting bagi kita. Kita jangan hanya tahu kisah aja. Hikmah di balik perjalanan Nabi ini apa nang bisa kita petik dalam kehidupan kita, nang bisa kita wujudkan, kita contoh. Nang ngaran Isra itu dijalanakan. Kita ini barataan sabalanarnya hakikatnya dijalanakan jua oleh Allah. Karena kita ini kada kawa baapa-apa, la haula wala, kada ada badaya, kada ada baupaya. Jadi bila kita bajalan tu ngarannya dijalanakan Tuhan jua. Nah, mestinya sebelum kita bajalan, apa nang dilakukan oleh Nabi sebelum bajalan? Nang apa ya? Barasihi dulu isi hati. Barasihi parut dari nang kada baik. Imbah itu baudu, hanyar musafir, hanyar bajalan. Ini contoh dulu lawan di kita. Kalau Nabi sebelum dijalankan Nabi baudu, kenapa kita kada? Ini kadang kita menganggap biasa, oh biasa aja baudu tu aja, handak sembahyang aja nang. Tu nang wajib baudu handak sembahyang. Handak baca Quran itu nang wajib. Sedangkan Nabi itu, wudu Nabi itu kada pernah batal. Tetapi di dalam perjalanan Isra lah, itu Nabi disuruh malaikat Jibril baudu. Untuk apa? Menjadi uswatun hasanah lawan di kita. Bila perkara handak bajalan, baudu. Maka urang baudu nini pian lah. Siapa ujar guru? Abah guru jua mamadahkan ni kisah Guru Sekumpul nah dengan ulama-ulama nang lain. Siapa jar sidin handak rajakinya nang berkah, halal, nang kaya air mengalir, jangan pagat wudu. 4 tahun aja dibatasi orang nang kada pagat wudu nini nah. Lihati usaha orang itu. Boleh dibuktiakan. Bila inya kada nyaman, Berarti apa nang disampaikan guru itu kebohongan. Asal baudunya nang bujur. Batal baudu, batal baudu, batal baudu, batal baudu, batal baudu. Jangan baampihan. Bila batal, baudu, batal, baudu. Ini musibah aja mestinya datang lawan orang itu, bisa aja maliung. Bisa tadfa'ul bala wudu ini. Kenapa? Al wudu nur. Wudu itu adalah cahaya. Al ilmu nur. Ilmu itu adalah cahaya. Maka urang tu lah bila menuntut ilmu kada sing uduan pa pambabal. Kada pendapatan. Masuk kanan, keluar kiri, bagus jua sedikit pada mantol. Bila urang nitu nah, bila nuntut ilmu baudu, imbahnya hanyar bapupur, mun babinian tu hanyar bagincu. Nini jar mun hilang ja gincu unda, hilang pupur unda mun baudu. Baudu badahulu. Hanyar nitu tulak ka pangajian. Insya Allah nang didengar itu akan manfaat. Kenapa? Karena dirinya sudah bercahaya, ilmu itu cahaya, maka nurun ala nur. Kalau nurun ala nurin, lalu jadi barkat ngarannya. Ketiga, andai orang nang berwudu ini mati, maka matinya dalam keadaan husnul khatimah. Jadi ada cara lawan kita untuk mati husnul khatimah. Baudu. Uma kayapa guru? Inya mun kada dicuba kada tahu, man lam yazuq lam yadri. Ulun bahari beisi guru, nah, beisi guru tu kamus bajalan. Kamus bajalan, kami anu menyebut sidin tu kamus bajalan. Nah, sidin bisa sembilan bahasa. Sayyid, keturunan zuriat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Al Habib Abdullah Al Habsyi, orang Banjar. Nah, sampai umur sidin 80 tahun, nah, kitab Ihya Ulumuddin itu, Ihya, bisa kah belajar Ihya? Nang dikarang oleh Hujjatul Islam Al Imamul Ghazali, nang paling dicintai oleh para ahlul bait Nabi untuk membaca kajian ilmu tasawuf, pembersihan batin. Dan para ulama-ulama sufi kada mau tatinggal membaca kitab Ihya ini. Lah, ada di Banjarmasin ini seorang zuriat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, beratus-ratus kitab itu hafal di kepala sidin. Namanya umur, faktor umur, mata bisa kada melihat lagi, kada melihat lagi. Jadi mangaji Ihya tu napa? Baca kitabnya di hadapan sidin. Sidin terjemahkan. Lingkawi ja membaca nitu, balik nah ka barisan nang ka-6 kah, halainya nih lambarnya, langsung aja sidin tagur, jangan balalaju ja sidin, buliki ja sidin. Nah, ayo, alimnya tu lah, inya kaitu. Kaitulah, bilanya katurunannya Rasulullah nininya alim, kada katulungan lagi alimnya, habisnya sudah. Karena datunya sumber ilmu. Datunya sumber ilmu. Nah, ini urang baudu. Bila inya mau baudu tarus-tarusan, maka hidupnya barkat, matinya husnul khatimah. Dan kada mau susah, kada mau susah. Ini hikmah nang kita petik dari perjalanan Isra Mi'raj Nabi. Sebuting ini jan kita bawa bulik, sudah kita beruntung. Tapi dipakai, itu paling penting. Dipakai, biar sabigi aja, tapi dipakai. Nya mamakai ini lah, mamakai ini nang kada taufik dari Allah kada kawa jua. Innaka la tahdi man ahbabta walakinnallaha yahdi man yasha. Ya Muhammad, ikam kada kawa memberi petunjuk kepada orang nang ikam kahandaki, akan tetapi, ujar Tuhan, Aku nang memberi petunjuk kepada orang nang aku kehendaki. Innama anta mudzakkir, engkau hanya pemberi peringatan. Para guru-guru tu hanya maingati aja. Masalah mamakai kada, tasarah nang Maha Kuasa memberikan taufik kepada hambanya nang dikahandakinya. Maka nang ngaran ilmu itu dituntut untuk diamalkan. Karena kalau bahasa sederhananya tuh kayak ini, kita beisi parang, beisi mandau, beisi tombak, beisi senapang angin, apalagi sambati, beisi lading belati, beisi karis, diandak di awak barataan, andak di awak barataan. Nah, pas ada singa di hutan, sebuting-buting kadada pian cabut, binasa kada? Binasa kita. Urang biar sebuting, ujar guru bahari, tapi diamalakan, itu akan memancing nang lainnya untuk dapat jua teramalkan. Maka wudu ini sumber ilmu. Jangan kada bawudu, jar sidin. Karena Allah beri ilmu ma lam ya'lam, ilmu nang kada inya pelajari mulai perantara guru. Ngapa ngarannya? Ilmu laduni. Itu Allah langsung nang mengajarkan lawan orang itu karena inya mengamalkan ilmu. Man amila bima amila, man alima bima amila. Siapa nang mengamalkan ilmu, siapa nang beramal dengan ilmu, warasahullahu ilma ma lam ya'lam, Allah akan mewariskan ilmu lawan diinya nang kada pernah inya pelajari. Sebuting dah kita dapat pelajaran hikmah daripada perjalanan Isra'nya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nang kedua, imbah ditutup dada Nabi kita tadi, bawudu sudah Nabi, diambili burak. Burak nini dalam hikayat disebutakan ada 40.000 burak nang Allah ciptakan di taman surganya Allah. Yarta'una min riyadil jannah. Burak ini bamainan di mana? Di taman surga. Rami bangat inya, kacapilan, nang ngaran burak bahalar tarabang ka sana ka sini. Liwar gembiranya para burak-burak di dalam taman surga, tapi ada saikung nang kada ikut bergembira dengan kakawanannya. Ni urang nang rindu lawan Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, lalu didatangi malaikat Jibril, "Oh, burak, kanapa ikam kada tarabangan, kada capi-capilan, kada bamainan nang kaya kakawanan ikam nang banyak ni nih?" Ujar burak, "Dimapa ulun handak umpat bamainan, hati ulun ni sudah terpaut cinta rindu membara di hati ini nih lawan nama nang ada di dahi ulun ni nah." Jadi samuaan burak nang 40.000 tu batulis di dahinya Sayyiduna Muhammad. Ngaran Nabi, Nabi Muhammad. Ujar burak, "Ketika ulun cangang ka pintu surga, ka atas lawang surga, di atas lawang surga tu batulisan, 'La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.' Allah kada akan menggandingkan namanya nang mulia dengan nama makhluknya, terkecuali makhluknya ini mulia." Maka ujar si burak, "Aku merindukan kekasih Allah Subhanahu wa Ta'ala ini untuk dapat aku bertemu sampai kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala." Jadi si burak ni handak sampai lawan Tuhan, tapi kadada jalan selain daripada bawasilah. Siapa wasilahnya? Wasilahnya adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pak, Bu, sebelum dilanjutakan, ini 11.30 dulu, tarus kah kita? Ibu tarus kah? Bapak tarus kah? Inya ada urang nang anti wasilah, anti tawasulan, anti maulitan, anti tahlilan, anti ti pang, anti mahaulan, anti tahlilan, anti napa, anti napa, anti talkinan, anti manyaratusan, anti manyaribuan, Kita urang Pulau Jawa sempat menyaribu, ya lah, Pak? Menyaribu. Berapa tahun tuh? 3 tahun kalu tah. Jikirnya gan 1000. Saikung 1000, saikung 1000, saikung 1000, dihadiahkan pahalanya lawan urang nang mati. Nya ada urang anti wasilah. Nah, perlu kita ketahui, namanya wasilah itu ada empat macam. Satu, wasilah itu bisa dengan sembahyang. Wasilah kita nih kepada Tuhan bisa dengan sembahyang. Jadi kalau ada orang berpendapat wasilah itu harus ila hadrati, ila hadrati itu aja kah wasilah, kada. Sembahyang pun bisa disebut wasilah. Dua, wasilah itu disebut juga oleh kalangan pengikut Imam Malik bahwasanya orang nang hatinya musyahadah kepada Allah, hatinya ingat kepada Allah, dirinya fana dengan Allah, ini pun disebut wasilah jua. Tiga, nang disebut wasilah adalah orang banyak bersalawat kepada Nabi Muhammad. Ini pun disebut wasilah. Keempat, disebut wasilah orang nang istighraq, orang nang karam dirinya dengan nur Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Keempat-empatnya ni bujur. Jadi munnya kada alim bisa menyalahakan orang. Bisa menyalahakan orang. Apa itu? Nur Muhammad tuh kada ada. Nah, menyalahakan dah. Apa? Wasilah nur tuh kada ada. Bersalawatan itu jadi wasilah. Kada ada. Nah, menyalahakan orang kalah. Kita ini hakikatnya dudukan di sini berwasilah dengan bersalawat kepada Nabi sampai kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amal nang kada mau tertolak di sisi Allah itu bersalawat aja. Nah, sekarang guru akan berkisah. Berkisah mengenai kemuliaan Abah Guru Sekumpul. Pian melihatlah dah. Kita kada kawa mempungkiri lagi faktanya Allah sudah menyatakan, Allah mengangkat kemuliaan sidin, Rasulullah menunjuk sidin dimuliakan oleh Allah. Ini kada kawa didustai lagi. Kenapa kada kawa didustai? Jutaan manusia nang dihadirkan oleh Allah ke tempat haul sidin. Iya kah? Mata kita melihat sorang kah? Apa sebabnya? Ini perlu dicari. Napa sebabnya? Pasti ada sabab. Kada mau seseorang itu bisa mulia tanpa ada sebab kemuliaan itu datang kepada seseorang itu. Lalu ujar guru mamadahakan, Abah Guru Sekumpul nitu, sidin mulia itu karena sidin karam lawan Rasulullah. Sidin ni asik lawan Nabi Muhammad dija. Asik malihat berkat Nabi Muhammad, kadada nang dilihat lain pada berkat Nabi Muhammad. Bagarak berkat Nabi Muhammad, bapandir berkat Nabi Muhammad, malihat berkat Nabi Muhammad, mandangar berkat Nabi Muhammad, bajalan berkat Nabi Muhammad, basalawat berkat Nabi Muhammad. Kadada nang kada berkat Nabi Muhammad, makan berkat Nabi Muhammad. Kadada nang kada berkat Nabi. Sibuk sidin memandang, manazar berkatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini orang sudah tenggelam di lautan cinta kepada Rasulullah. Maka sidin tu bila membawakan khabbiri, itu di dalam syair sidin tu kada pernah tatinggal khabbiri. Nah, guru handak sambil jur besaruan pula. Pian handak tahu lah kemuliaan Abah Guru Sekumpul ni, hanyar dipandir aja. Kita handak mahaul Abah Guru Sekumpul, ujar guru nih. Di pesantren tuh. Pesantren guru kada banyak, kada, muridnya paling 1000 lah orangnya. Nah, 1000 kekanakannya itu nah. Itu anak yatim gratis. Kada dipungut biaya masuknya aja inya, nukar tilam, nukar baju, nukar kitab tuh bayariakan ai keluarganya. Guru lawan pengurus memberi makan aja sampai tamat sekolah. Kirim ja wadah guru. Pesantrennya ngarannya Baitul Quran Nurul Muhibbin. Kadada nang kada tahu di Palaihari. Nah, nih parak pian Palai. Binsa nih parak warung guru. Nah, itu anak yatimnya kada kawa menghitung lagi guru banyaknya. Tangah 2 juta sehari nukarakan berasnya aja. Belum iwaknya. Para habaib, para syaraib, zuriat keturunan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam gratis dari inya masuk sampai tamat. Berapa tahun sudah pesantren tuh? Ya kada lawas pang, 3 tahun aja inya. Hanyar dari kelas 1 sanawiyah sampai kelas 3 sanawiyah. SMP Islamnya dari kelas 1 sampai kelas 3 SMP Islam. SMA Islamnya sudah ada. Di situ cukup mulai TK, SD, SMP Islam, SMA Islam. Mun sampat jua anak yatim tu kada kawa sekolah, dasar keluarganya koler mantar. Koler aja. Kada sayang lawan anak yatim. Maka ujar Nabi, "Ana abul yatama. Ana abul yatama. Aku akan beserta orang nang mengasihi anak yatim." Hakaza jar Nabi, kaya ini kena-kena di akhirat lawan aku. Handak lih parak lawan Nabi kena di akhirat. Lawan anak yatim kada tahu-tahu. Handak babarkat hidup, handak banyak rajaki. Lawan ahlul bait Nabi, cuek. Kalau pang sidin garing, diilangi, dibantui, kada. Jangan handak memberi duit, musuhi lagi. Dimapa datunya handak sanang? Lihati Abah Guru Sekumpul tu kaya apa akhlak sidin. Mahidupakan habaib nini nah, mamuliakan habaib nini nah, diberi duit oleh sidin. Inggih pun bapandir lawan para habaib. Kanapa nini? Ni juzu kemuliaan Rasulullah di sini. Kanapa sidin tu sayang bangat lawan anak yatim? Karena Rasulullah menjadi abahnya. Ana abul yatama, ujar Nabi. Aku bapanya anak yatim. Abahnya anak yatim. Kalau kita sayang lawan anak yatim, abahnya sayang kada? Sayang kada abahnya? Nah, kalau kita sayang lawan ahlul bait Nabi, sayang kada datunya? Gitu aja. Kemuliaan Abah Guru Sekumpul itu asik memperhatikan orang-orang yang dicintai oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siapa yang lebih utama, itu diutamakan. Siapa yang kurang utama, itu didudiakan sedikit. Tapi bukan berarti kada dimuliakan, tetap dimuliakan. Karena itu adalah umat Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu tuh Abah Guru tuh mati asiknya lawan Nabi Muhammad. Orang ahli salawat, lagi anum aja tuh lih pian. Lagi anum, belasan tahun hanyar umur, 35.000 kali salawat lawan lisan aja nya. Tuh lagi nang belasan tahun umur. Dalailul Khairat itu khatamnya berapa? Dua kali sehari. Dalail tuh kandalnya kaya Yasin. Majmu'us Salawat nang disusun oleh siapa? Siapa yang nyusun? Al-Imam Jazuli. Itu disusun kumpulan salawat. Hari Senin ada salawatnya, Selasa ada salawatnya, Rabu ada salawatnya. Dua hatam sehari membaca. Ayo, ini urang nang mabuk lawan Rasulullah aja. Lihati amalan sidin di musala Raudhah tu napa? Baburdah, Maulid Habsyi, Maulid Azab, Dalailul Khairat. Ada nang lain? Ilmu, wirid, salawat. Ilmu, wirid, salawat. Ilmu, wirid, salawat. Lihati imbah wafat sidin. Allah memilih sidin. Rasulullah menunjuk sidin. Kenapa? Ini adalah umatku yang perlu dimuliakan oleh kalian. Karena inya ketika hidupnya asik dengan aku. Ketika dia wafat, bukan mati, Abah Guru tuh kada mati. Makanya magnet cahaya salawat itu, berkatnya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu tapancar di sana. Magnet sidin tuh sangat kuat, nang di ujung dunia tuh datang, nang di Yaman tuh datang, nang di Irak tuh datang, nang di Madinah datang, nang di Makkah datang, di Pulau Jawa datang, di Banjar tuyuk. Tidak ada acara formal, nang ada hanya mahaul. Nah, lalu ulun maumumakan, ujar guru, lelah jamaah sekalian, para santri, para jamaah penuntut ilmu, itu di majelis pengajian dua kali seminggu pengajian. Lah, malam minggu membaca kitab Ihya Ulumuddin nang dicintai oleh Abah Guru. Kita baca ai tanda kita mencintai sidin. Kita baca ai kitab sidin. Nah, kemudian malam Rabu baca maulid terus toh. Ada baca burdah, batuntung burdah, baca Ihya. Malam Rabu baca Maulid Al-Habsyi, tuntung baca Risalah Qusyairiyah. Nah, ini nang ilmu nang diajarakan guru aja, urang nang nyata sudah asik lawan Nabi. Orang nang hidupnya tuh mendedikasikan diri lawan Rasulullah. Guru umumakan, kita akan mahaul Abah Guru Sekumpul kena malam tanggal 21 Februari. Balum lagi leh. Ya kah? Ini tanggal berapa nih panitia nih? Hah? Nah, tanggal 15, tanggal 21, hari Salasa ya guru, ka malam Rabu. Salasa kamarian. Kita baanu nang kaya di Sakumpul haja ya guru. Nang apa? Kita bamaulitan, batarbang tanpa bas. Nah, baca Maulid Habsyi. Jadi kena ya guru kan kita baca wirid sidin, nang sidin baca sebelum maghrib, napa ratib atas. Membaca Yasin, baca Tabarak. Kena sampai maghrib, ajan maghrib, mbah ajan maghrib. Baca, ada qari nang mengaji dulu. Itu hanyar astagfirullahaladzim li wa liwalidayya. Hanyar maulitan. Tuntung maulitan, kita batahlil, bajikir nasyid. Tuntung bajikir nasyid, badoa haul. Ujar guru kaya itu aja maumumakan. Badoa haul. Kadada caramah kah guru? Kadada, jar guru. Nang ada napa? Bahaulan pang. Iya kah? Dah. Isuk ulun guru ai saikung nukarakan sapi. Isuk ulun guru ai saikung nukarakan sapi. Maka sapinya 20 juta tarus. Isuk, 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 sampai hari ini 10 ikung dah sapinya. Tulakanlah. Ini guru jauh jua datangi, mudahan buhan pian kawa tulakan. Nah. Itu sapinya aja 10 ikung. Kali 20 berapa ya? 200. Tasambat ngaran Abah Guru Sakumpul. Ini handak malihat karamat sidin. Hah? Handak melihat karamat sidin. Guru ni bukan sakali dua maadakan. Haul Abah Guru ni, haul nang ka-15 semalam, 40.000 nasi bungkus, kada mayu. Kada balabihan kada, kada mayu. Kada paham jua guru datang di mana manusianya. Ya. Pendeknya, saingan Habib Syekh deh. Bila Habib Syekh datang kami salawatan, itu udah cucunya baginda Rasulullah. Oh, Muhibbin datang. Ada ini Muhibbin Abah Guru nang asik dengan Rasulullah jua. Datangan. Ada maul wara. Ni sidin ngesah. Ni asiknya sidin lawan Rasulullah. Burak. Kada rami di surga, padahal surga tuh sarang nyaman. Wadahnya rami, lalu kada rami tarasa. Kenapa? Kada batamu Rasulullah. Ini nang diungutakan oleh kita. Makanya bujur ujar guru tu mamadahakan, nyawa nang ai bila tamimpi ja malihat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kada baliur lagi ikam lawan dunia ni, jar sidin. Tahu lagi kada baliur, kadada pingin lagi. Kalau handak manuyuk lawan dunia, kadada. Jadi orang nang mau manuyuk dunia tuh, orang kada bisa melihat wajahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalah dunia nih, boy. Intan nang kaya apa aja bagusnya, amas nang kaya apa aja banyaknya, istana kaya apa aja hebatnya, bila talihat wajah Rasulullah, nol, kada jadi napa-apa. Kadada apa-apanya lawan keindahan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka kada pernah habis kita menguakkan rasa rindu, cinta, pujian kepada Nabi. Makanya, ya jamalan qad tajalla bil masyariq wal magharib, marhaban ahlan wa sahlan bika ya khairal habaib. Titikan banyu mata. Lihat ya, Abah Guru tu biasa sidin baca maulid. Hama qalbi, ma hati ini bungkas hati. Rindu lawan Nabi. Rindu lawan Nabi, tangis sidin. Kan ada kalau contohnya sudah lawan di kita. Sidin jua malajari. Ujar sidin, nak, siapa nang bersalawat lawan Rasulullah, ujar Rasulullah, siapa nang bersalawat lawan diaku 500 kali sehari, lam tusibhu faqatan abada, kada menimpa lawan orang ini miskin seumur hidup, kada menimpa kesusahan lawan orang ini seumuran. Tahu nih seumuran? Seumuran tuh sampai ke surga. Nabi mamadahakan abada, abada tuh seumuran. Cakainya nang Nabi mamadahakan fid dunya, lam tusibhu faqatan fid dunya, kada menimpa kesusahan lawan inya di dunia. Berarti ke dunia aja mati habisam. Tapi Nabi mamadahakan, lam tusibhu faqatan abada, kada menimpa kesusahan lawan diinya tarus-tarusan abada. Dikubur kada mau susah. Urang nang bersalawat 500 kali sehari. Di mahsyar kada susah. Dihisab kada susah. Di timbangan kada susah. Di siratal mustaqim kada susah. Tacabur ka naraka tuh susah kada? Nih, mikirakan kita. Tidak ada satu amalan nang ada jaminan handak mati melihat surga, hanya bersalawat aja. Makanya bersalawat ini kaifa syi'ta, kayapa saja ikam berkehendak bersalawat lawan Rasulullah, pasti diterima oleh Allah. Kenapa? Karena ikram lin Nabi sallallahu alaihi wasallam, karena memuliakan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kada mau tatolak amal bersalawat ini. Likulli syai'in zakat, likulli syai'in syarat. Setiap sesuatu ada pembersihnya, setiap amal itu ada syaratnya. Amal untuk diterima adalah bersalawat lawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Caka tidak, andai kita ni kada bersalawat di dalam sembahyang per dua rakaat, kadada diterima oleh Allah sembahyang kita ni. Makanya kita tuh imbah dua rakaat, tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaina wa ala ibadillahi shalihin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli ala sayyidina. Kutarima, jar Tuhan, dua rakaat sembahyang ikam ini karena ikam bersalawat lawan kekasihku. Jangan diintingakan bersalawat. Bapak aja bersalawatan, bajikiran kata-kata. Ai, ai, ai. Urang jahil ini. Bersalawatan tam ja Quran kada tabaca aja. Ai, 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 baapik muntung. Urang bersalawat tu urang maamalakan Quran. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Biar saayat tapi diamalakan. Sejuz ikam baca, saayat-ayat kada ikam amalakan. Disuruh wa mimma razaqnahum yunfiqun. Dari sebahagian hartamu engkau infakkan, engkau sedekahkan. Ayatnya dibaca tapi pemalar. Ayo, handak baacaraan tadi. Ujar panitia, "Uma guru, asa kusut dada. Ih, luar biasa buhan pian ni sayang banget lawan Rasulullah. Cinta banar lawan Rasulullah. Allah aja jar sidin mambalasakan. Kita ni hanya kawa mamandir aja, nang mambalas tu Allah. Di akhirat kena. Handak mati kena. Orang kada akan selamat dari fitnahnya iblis terkecuali orang ni dapat syafaat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jangan maandalakan ilmu ikam. Nang sagunung ilmu difitnah iblis bisa haja melayang iman ikam. Tapi kalau salawat, tidak ada yang bisa memfitnah orang nang ahli salawat. Handak mati, Rasulullah di higa. Bukah iblis kada batahan. Hah? Ayo, nih, amunnya tahu. Makanya perjalanan Isra Mi'raj Nabi ini mengisahkan kemuliaan Nabi aja sebenarnya. Maulid Nabi itu berkat Nabi dilahirkan nih nah, diwujudakan ke dunia, kita dapat kebaikan. Ayo, kada kisah Nabi aja lih barataan saalaman ini nih. Kisah Nabi aja. Maka abah guru tuh kadada lain yang dilihat. Malihat si A berkat Nabi Muhammad, si B berkat Nabi Muhammad, si A tuh bakalakuan berkat Nabi Muhammad. Kaini, kaini ini barakat Nabi Muhammad aja. Inya kawa hidup barakat Nabi Muhammad. Urang tuh kawa benapas berkat Nabi Muhammad. Unda ni kawa bahinak berkat Nabi Muhammad. Kadada lupa lawan Rasulullah. Maka ujar Rasulullah, siapa nang pandai bersalawat kepadaku, siapa banyak bersalawat kepadaku, maka apabila orang ini wafat, orang ini mati, Allah Subhanahu wa Ta'ala akan bukakan hati-hati hambanya nang hidup untuk datang melayat, mentakziah akan jenazahnya. Orang akan datang berziarah ke kuburnya untuk mendoakannya agar mendapatkan rahmat di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu Nabi nang menjamin. Jadi pian mun handak didatangi urang kuburan, handak diilangi orang siang malam, jangan pagat salawat habis ai. Kadada lain. Lihati nang urang-urang mulia di Pulau Jawa lah, Habib Saleh Tanggul itu ahli salawat. Nah. Habib Anis Solo ahli salawat. Cucu Habib Sahibul Maulid, Al Habib Ali Al Habsyi. Orang-orang ahli salawat tu barataan diangkat oleh Allah derajatnya. Waktu hidup dimuliakan oleh Allah. Sudah mati, manusia didatangakan Allah untuk berziarah ke kuburnya, untuk mendoakan inya agar dapat rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Padahal mereka sebenarnya kada butuh kada dengan kita nih, ta. Cuma kita nang butuh berkah mereka. Maka kita datangan di hari haul sidin, masing-masing membawa banyu, buka tutup banyu. Ya Allah, berikan keberkahan sidin lawan kami. Mudahan hajat kami kabul, mudahan hutang kami lunas, mudahan anak kami lakas balaki, mudahan bini kami nene betianan mau, baanakan mau, mudahan minantuku mau lah, mau napa? Mau baanak. Macam-macam aja sidin, hajat-hajat sidin nih. Handak dapat barkat. Lalu Abah Guru Sakumpul tu pian, imbah Burak tadi jar sidin dibawaakan lawan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini penting lawan di kita. Kalau Nabi hanya handak dinyamani, kada mau sidin mun kada umat sidin akan merasakan itu. Dibawaakan ke hadapan Nabi, ma Burak nini capil-capil, kahimungan betamu lawan Nabi nang dirinduakan. Imbah ada di hadapan Nabi, ujar Jibril, Burak, banu ikam, ujar bahasa Banjar tu napa, betilungkup ikam. Supaya Rasulullah tu kada beinjak di anu ni nih, di napa, pelana nih, langsung babuat haja ka awak ikam di kaya unta betilungkup nitu tah. Nah, lalu ujar anu, ujar malaikat Jibril mamadahi Burak nang kaya itu, betilungkup ai Burak tadi. Lalu ujar malaikat Jibril, "Ya Rasulullah, naik pian ka atas Burak nini." Nangapa nang dipadahi Nabi? "Jibril, aku bukan kada mau naik ke atas Burak nini, cuma aku nak betakun dulu lawan ikam, umatku kaina di akhirat naik nini lih kena? Naik nini lih kenanya? Umatku kena babuat lih kena ka Burak nih? Amunnya kada babuat, aku kada handak naik. Aku apa nang dirasakan umatku, aku pun marasakannya. Aku kada handak, Jibril, naik apabila umatku kaina di akhirat kada babuat ka Burak nini." Nabi menggenang umat. Ayu, Nabi sayangnya lawan di kita. Mana balasan kita sayang cinta lawan Nabi? Handak wafat aja Nabi nang dikiau Nabi bukan anak, "Eh, anakku Fatimah, eh, bini-biniku nang kusayangi, kumpul ikam sini, aku bawasiat kaini kaini." Kadada. Nabi handak wafat, "Ummati, ummati, um." Hari apa nitu? Hari Senin. Peristiwa Isra Mi'raj malam Senin. Nabi lahir. Nabi lahir subuh Senin. Diangkat jadi rasul malam Senin. Ayo, dimi'ratakan malam Senin. Ini kemuliaan hari Senin. Handak wafat Nabi, "Ummati, ummati, ummati, umatku, umatku, umatku." Nang kadua, Nabi bapasan, "As-salah, as-salah, as-salah." Ternyata ini wasiat Nabi, detik-detik Nabi handak kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Penting berarti itu sembahyang ini. Sangat penting, sehingga Nabi bawasiat sebelum Nabi wafat. "Aku," jar Nabi, "kada kawa nulungi ikam mun ikam kada sembahyang. Aku kada kawa nulungi ikam mun ikam sombong lawan Tuhan." Karena orang kada sembahyang tu hakikatnya orang sombong. "Ya Allah, ulun kada butuh lawan pian. Ulun kada bahajat lawan pian." Ujar Tuhan, "Kuwajibakan bapipinta lawan unda, as-salah, ad-doa." Sembahyang itu berdoa, sembahyang itu bapipinta. Amun ikam kada sembahyang, berarti kada handak bapipinta lawan Tuhan. Bila kada handak bapipinta lawan Tuhan, Kamana lagi kita mahancukakan hidup ni nih, mun kada lawan Tuhan nang Maha Mambari? Tuhan ulahakan cara ikam bapipinta lawan aku, jar Tuhan, kaini nah, baudu, takbir, Allahu Akbar, baca Fatihah. Situ aku bari doa lawan ikam. Ini kalamku, jar Tuhan, tapi kubariakan lawan ikam. Kalamullah, Ummul Quran, surah Al-Fatihah. Ini baca, ujar Tuhan. Ini kalamku, baca. Ini agan ikam bapipinta lawan aku. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Andai ada ayat nang lebih mulia daripada surah Al-Fatihah ini, surah, maka itu nang diwajibkan Allah dibaca di waktu sembahyang. Tapi karena Fatihah ini sangat mulia, maka ini ujar Tuhan, ini Ummul Kitab. Ikam meminta lawan aku dengan bacaan yang ini, komplit barataan. Ihdinas siratal mustaqim. Maka guru jua bahari malajari, siapa urang tu membaca nih di waktu sujud terakhir, ihdinas siratal mustaqim, ihdinas siratal mustaqim, ihdinas siratal mustaqim, tujuh kali di waktu sembahyang fardu. Sujud tu nah baca ihdinas siratal mustaqim tujuh kali. Apa haja urusannya dimudahakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dilancarakan oleh Allah, asal jangan bermaksiat. Bapak Ibu sekalian yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena Rasulullah cinta lawan di kita nang ini, maka Rasulullah memintakan keringanan kepada Allah. Sambilan kali bulik untuk dapat keringanan menjadi lima waktu aja sembahyang. Asalnya 50. Ujar Tuhan, ketetapanku sudah kada bisa dirubah, tetapi aku Tuhan nang bernama Rahman Rahim. Aku sangat kasih sayang lawan hambaku. Maka umatmu mengerjakan lima kali sembahyang, tatap kubalas 50. Kutulis 50, 50. Jadi kita walaupun lima kali aja sembahyang, 50 waktu di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napa kisah sembahyangnya lagi? Jam 12 sudah, tangah 2 jam guru ni taliur mah deh, nah, pina anu. Ibu-ibu, kira-kira kada usah terlalu landungan lah. Pertama, ulun jauh bulik. Nah, supaya ka Pelaihari ni ya sejam lah, bisa lebih. Nah, nang kedua, pian mungkin ada pekerjaan juga besok hari yang sudah dirancang, diprogram, diniatkan untuk beribadah kepada Allah. Mudah-mudahan dengan kita berkumpul di sini, beberapa jam kita berduduk di sini, mencintai Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mengharap syafaat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mudah-mudahan hajat kita barataan dikabulakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baik itu hajat dunia, lebih-lebih lagi hajat akhirat. Semoga dosa-dosa kita diampuni oleh Allah, dosa kedua orang tua kita, dosa keluarga kita, dosa seluruh sahabat dan jiran tetangga kita, dan dosa-dosa seluruh kaum muslimin dan muslimat. Semoga Allah mematikan kita barataan dalam keadaan husnul khatimah, bisyafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Amin. Allahumma amin. Wa sallallahu ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Alladzina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dzikrillah. Ala bi dzikrillahi tatma'innul qulub. Afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. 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 la ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. La ilaha illallah Sayyiduna Muhammadur Rasulullah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil azim. Subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil aliyyil azim. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Rahman. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Rahim. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Ghaffar. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Ghafur. Allahumma salli ala habibika Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala habibika Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in. Sayyidina Nabi wa ali Nabi khususan ila ruh Syekhuna Syekh Muhammad Zaini bin Abdul Ghani. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma ij'alna ya maulana li alaika zakirin wa li ni'maika syakirin wa ala qadaika wa balaika wa qadarika minas sabirin, minal halali marzuqin, anil harami ma'sumin, wa bil jinani munaimin, wa min nirani mubaidin, wa ila wajhika wa wajhi nabika Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Rabbi nazirin mutamatta'in. Ruddana Allahumma ilaika maraddan jamila, ruddana Allahumma ilaika maraddan jamila, ruddana Allahumma ilaika maraddan jamila, wa la taj'al Allahumma li syaitan alaina fi syairil halal, wa la indal mamat, wa la qablahu, wa la ba'dahu, kaida wa la sabila. Wa asbitna Allahumma la qiraatina hadhihi wa ghairiha sawaban jazila wa ajran minka azima. Allahumma awsil wahdi wa balligh wa taqabbal sawaba ma qara'na minal Qur'anil azim. Wa min qawli la ilaha illallah ma sabbahna wa ma sallaina wa ma fa'alna min anwa'il khairat fi hadzal majlis hadiyatan balighatan wa rahmatan nazilah wa barakatan syamilah wa sadaqatan mutaqabbalah ila ruhi sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa li jami'i azwajihi wa dzurriyyatihi wa jami'i sahabah wal qarabah wa ila arwahi jami'il anbiya'i wal mursalin, jami'al malaikah muqarrabin, jami'al fuqaha wal muhaddisin wal qurra wal mufassirin, was sadat sufiya al muhaqqiqin, wa ila arwahi jami'il awliya fi masyariqil ardi wa magharibiha, wa ila arwahi jami'i masyayikhina, muallimina, ustadzina, mudarrisina, wa li jami'i abaina, ummahatina, jami'i walidina, jami'i auladina, wa li jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimin wal muslimat, khususan ila ruh al-arif billah Asy-Syaikh Muhammad Zaini bin Abdul Ghani. Allahumma ighfir lahu. lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu wa akrim nuzulahu wa wasi' madkhalahu. Allahumma ij'al qabrahu rawdah min riyadil jannah. Allahumma anzil rahmah wal maghfirah wa syafa'ah min ahlil qubur. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sebelum diakhiri, ulun beserta seluruh pengurus Pondok Pesantren Baitul Quran Nurul Muhibbin memberikan sebuah informasi. Tahun ini Pondok Pesantren Nurul Muhibbin membuka kembali pendaftaran santri baru, putra dan putri. Jadi, sebagaimana nang guru sampaikan tadi, jangan sampai anak yatim itu kada sekolah. Maka kami menjembatani untuk sosial ini lah, agar anak-anak nang orang tuanya salah satunya tidak ada lagi, jangan sampai kada sekolah. Maka mereka ini akan kami biayai sekolahnya dari masuk sampai tamat, dari tingkatan SLTP, tingkatan SMP sampai SMA. Jadi 6 tahun sekolah itu tanpa bayar apa-apa. Hanya di awal pendaftaran, ampun maaf, ulun kada bisa menyediakan, nah, senilai kurang lebih kalau laki-laki itu sekitar 3.500.000, kalau perempuan itu 3.800.000, itu akan dibelikan satu tilam untuk si santri, lemari untuk santri, baju seragam dua lembar, tapih dua lembar, selawar katok dua lembar, kemudian kupiah dua lembar, dan kitab selama 1 tahun senilai saitu lah nang keluarga sediakan. Untuk makannya saban bulan itu guru lawan pengurus nang menjaminnya. Untuk anak-anak perempuan itu sekitar 3.800.000, lemari satu, tilam satu beserta bantal, kemudian mukenanya, kerudung dua, sejadah, tadi sejadah di putra juga ada. Nah, kemudian, nah, baju kurung panjang itu dua lembar, dua estel, semuanya serba dua, dan kitab. Nah, senilai 3.800.000 itu untuk pertamanya saja. Sampai 6 tahun itu bisa dipakai. Nah, untuk anak-anak yang berprestasi, walaupun ayahnya hidup, abahnya hidup, tapi anak ini dalam 30 hari mampu menghafal Al-Quran sebanyak 30 ayat yang sudah ditunjukkan oleh guru tahfiznya. Kamu menghafal ini bulan ini, nah, selama sebulan 30 hari 150 ayat. Bila inya hafal, maka makannya pun digratiskan selama sebulan. Bulan kaina belanjut pulang. Jadi harapan guru, 6 tahun sekolah di sana, Al-Quran itu hafal bagi nang penghafal, dan belajar kitab kuning, ilmu alat, belajar fikih, tauhid, tasawuf, ahlus sunnah wal jamaah, dan kitab-kitab salaf sampai ilmu alat, itu semua diajarkan. Dan kami mengajarkan tiga bahasa, pertama bahasa Arab, kedua bahasa Inggris, ketiga bahasa Mandarin. Kemudian ekstrakurikulernya itu ada olahraga, kesenian hadrah, dan lain sebagainya. Untuk ketangkasan dan mengasah keterampilan, ada lagi, nah, bekerja sama dengan BLK, nah, itu, nah, Balai Pekerjaan Pendidikan, nah, daripada keterampilan itu dari pemerintah. Jadi anak-anak bukan hanya diajari tentang ilmu, tapi anak-anak juga diajari dengan skill, keahlian. Dan anak-anak jangan dikhawatirkan, orang tamat SMP, dia pun punya ijazah SMP Islam. Orang tamat SMA, dia pun punya ijazah SMA Islam. Dia bisa menyambung kuliah, mau ke kedokteran, mau jadi polisi, mau jadi tentara, mau jadi hakim, kuliah di fakultas hukum, mau kuliah di fakultas kedokteran, mau kuliah di IAIN, mau kuliah di luar negeri, bisa. Karena kita sudah ada pendidikan umumnya. Jadi ilmu agama diajari, ilmu dunianya pun tidak diabaikan. Nang paling penting gratis tadi bagi anak yatim dan penghafal Quran serta para habaib dan para syaraib. Itu saja informasi dari kami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya.